Kumwail ketin kupwure, I en kak patohwan patehngete kahrehda kaping oh wahu ong Kauno sapwellimen lapalap kan oh kumwail koaros, patohla mwohn. Oh kasamwo kupwur koaros ong nan pwukoa kesempwal. Keieu, I en kak patohwanda certificate, silicone kadehde ong pwukoa. Silicone kadehde. Met kadehdedahr me wahnpoaron Sose Sosebee aleier kasarawi en senior pastor sang ni manaman en pwihn apwahpwalih me pahkihong miniminpene mwomwohdiso en Krais nan Pohnpei pwukoa. Mwaren Koht Sahm, Koht Nah, oh Koht Ngehn Sarawi. February 28 en sapwellimen Kauno pahr 2025. Nan sapwellime mwomwohdiso nan wehin Madolenihmw. Sain, Wahnpoaron Bender Ennet, sapwellimatail General Secretary, the Conference Minister, Sounkawehla, MUCCD. Sain, Wahnpoaron Bender Edward Henry, President en pwihn apwahpwalih. Pwehki pwukoa en Vice President en pwihn apwahpwalih en miniminpene mwomwohdiso en Krais nan Pohnpei, I en kak patohwan weliandi President oh patohwanda kalohk. Kalohkidahr rahnwet mwohn wehi pokon en Pohnpei, ahpw mehlel nan sapwellime mwomwohdiso en MMCM, Kepehn Likin Pohnpei, Pohnpei unsek, Maslikin Pohnpei, oh nan sampah, wasa koaros me sapwellimatail souleng en UCCP, de miniminpene mwomwohdiso en Krais Pohnpei, ket de patohwan. Me rahnwet, Wahnpoaron Sose Sosebee kasarawihongehr senior pastor en mwomwohdiso nan wehin Madolenihmw, sang rahnwet pahn patohwan. Oh sapwellime were pahn mwarenki Lisinia. Pil ni soangen mwomwohte, I en pil kak patohwan weliandi President oh patohwanda kalohk ong senior pastor, Wahnpoaron Gordon Petrus, senior nai. Me rahnwet patohwan aleier kasarawi en wahun wahnpoaron en Pohnpei en kak sansalohte nan wehi pokon en Pohnpei, ahpw mehlel souleng en UCCP, en MMCM, oh wehin Pohnpei, Kepehn Likin Pohnpei, Maslikin Pohnpei, ahpw mehlel nan sampah. Me senior pastor en aio, Wahnpoaron Gordon Petrus, aleier kasarawi en wahun wahnpoaron Pohnpei. Sang rahnwet, oh pil pahn kohkohla de soutuk.